Halo, balik lagi di channel ini. Gua Apip. Jadi sekarang kita bakal nonton Soso no Frieren episode 2. Di episode 1 menurut gua baru pengenalan konsep dan pengenalan karakter ya. Jadi setelah perjalanan dengan party utamanya itu selesai, si Frieren ini kan berpetualang lagi, guys. Sekarang dia ketemu sama teman lamanya, Hater, dan ternyata si Hater ini tinggal sama anak kecil ya, Feren, dan dia meminta Frieren untuk menjadikan Feren sebagai muridnya, tapi Frieren menolak dengan tegas ya, karena katanya bahaya buat Feren untuk menjadi seorang murid dari mage. Mage itu apa ya kalau bahasa Indonesia ya? Penyihir. Oke, karena memang belum banyak yang bisa gue bahas, kita langsung mulai aja. Tapi sebelum kita mulai, buat kalian yang belum subscribe, kalian bisa subscribe dulu. Kalau kalian mau support gue lebih lanjut, kalian bisa ke Patreon gue. Di situ juga ada video versi uncut ya. Kalian bisa langsung aja ke link di bawah. Jangan lupa cemilannya, sekarang kita nonton aja Soso no Frieren episode 2. 長距離魔法は魔法使いに必須な3つの要素の合わせ技で構成されているんだけど、さっきは途中で魔法が離散してしまったね。魔力の量と打ち出す力が足りないことを示しているけど、魔力をコントロールする力はとても高いみたいだね。みんなそこで手こずるんだけど、その心配はなさそうだし、気長に取り組むことだね。 Berarti berbakat banget anaknya si Feren. Bentar sih, Frieren kenapa nungging mulu dah? Makan sama mimik tadi kejatuhan buku. フェルンの修行は順調ですか。常人なら10年かかる道を4年で越えた。あの子は打ち込みすぎだ。 Udah time skip lagi guys, 4 tahun. それでも一人前になるのはまだ先のことだ。魔導書の解読の方が早く終わるよ。この魔導書だけど多分。Ya, 入った？ mati juga dia guys. そんな顔をしないでください。 belum. 今までまともに動けていた方が奇跡だったのです。魔導書の解読急ぐよ。 Bentar, jadi gue punya teori. Si grimoire-nya ini, si bukunya ini adalah buatan si Hater buat ngakal-ngakalin Frieren doang guys. Jadi sebenarnya itu buatan dia, terus dia nyuruh si Frieren buat ngedeciphering, tapi sebenarnya nggak ada isinya gitu loh. Cuman biar si Frieren ini punya waktu buat ngajarin Feren doang. Teori gue kayak gitu ya. Kelihatan begitu guys. ハイターが倒れた。そばにいてやってくれ。まだ一番いいは打ち抜けておりません。それはいずれ必ずできることだ。今はいずれではダメなのです。私はあの方に命を救われました。今死ぬのはもったいないと思いますよ。 Gua kira lagi meratap doang. もう meratap. ずいぶん前になりますか。 Bahasa apa nanti 古 meratap? くからの友人を亡くしましてね。私ではなく彼が生き残っていれば多くのものを救えたはずです。ある時ふと気がついてしまいまして、私がこのまま死んだら彼から学んだ勇気や意志や友情や大切な思い出までこの世からなくなってしまうのではないかと。あなたの中にも大切な思い出があるとすれば、死ぬのはもったいないと思います。救ったことを後悔してほしくない。魔法使いでも何でもいい。一人で生きていく術を身につけることが私の恩返しなのです。救ってよかったと、もう大丈夫だと、そう思ってほしいのです。じゃあ好きにすればいい。 Oh, si sihirnya buat telekinesis juga bisa ya? Berhasil. Oh, nggak diliatin guys.
死者の蘇生も不死の魔法も書かれていなかったよ。そうですか。そんなものがあるならエイビヒ自身がどうかな使っていたでしょまだ荒いところはあるけど、一人前といっても遜色のないレベルだよ。う。そうですか。間に合いましたか。 Bener guys. もう足 Akal-akalan dia doang nih. フリーレン。測ったな、ハイタ解読の手間賃は机の引き出し Tapi teori gue dia yang buat bukunya ternyata salah. 立ってください。 Ternyata yang buat bukunya bukan ー。 dia. 何のつもり？私はあの子にこれ以上誰かを失うような経験をさせたくないのです。フェルンはとっくに別れの準備はできている。お前が死ぬまでにやるべきことは、あの子にしっかりと別れを告げて、なるべくたくさんの思い出を作ってやることだ。あなたはやはり優しい子です。なんでフェルンを救ったの？勇者ヒンメルならそうしました。そうだね。 Kelihatannya yang paling heroik tuh yang paling baik di antara mereka berempat tuh si Himmel ya. じゃあ私 Oh も gila. そうするとするかな。 Berhasil coy. ありがとうございました。おかげでハイター様に恩を返すことができました。この生臭坊主に。じゃあ Matilah satu lagi guys. Berarti tinggal si Aizen doang ya. Wow. Bentar. 26 tahun setelah kematian Himmel. Berarti 6 tahun setelah kematian Hater. Enak banget sihirnya bisa telekinesis kita. おかげで助かりました。こちらは約束の報酬です。報酬は何だったのですか？民間魔法。温かいお茶が出てくる魔法だって。この前は銅像の錆をきれいに取る魔法。それまた前は甘いブドウを酸っぱいブドウに変える魔法。変な魔法ばかり集めていますね。趣味だからね。本当に頼み事を聞いてもらってもいいのかしら。私は薬草家だから教えられそうな魔法はないのだけれども、ここよ。 Siapa itu? Himmel. 年寄り一人ではもうどうしようもなくてね。村の人たちはもう関心がないのよ。 Oh, ini kejadian dah 70 tahun lalu berarti ya. Bentar guys. Hujan, semoga nggak masuk ke mikrofon ya. Gua nggak tahu masuk apa nggak. Agak deras hujannya. 必死に戦ってくれたのに、こんな仕打ちはあまりにもかわいそうだわ。村人が像を建てるって言った時に断っていればよかったんだ。大丈夫？このポーズ Oh, backstory. いいかポーズで18時間悩んで職人さんブチギレさせるし。結局バカみたいに無難なポーズに落ち着いたんだよね。じゃあ片付けようか。特にどうぞ、サビ一つないわ。 Mukanya 彩りが欲しいわね。 bangga banget dia. 花でも植えようかしら。フリーレン様、花畑を出す魔法使えましたよね。いや、草月草の花がいいか。それはどのような花なのですか？知らない、見たことないから。 Lah. ではなぜ？ヒンメルの故郷の花だ。でも見たことない花は魔法では。昔はあの森の奥にも群生地があったんだけれどもね、絶滅したのよ。この大陸での目撃例はもう何十年もないわ。フェルン、行くよ。はい。 Ngapain sih Fer? 何か隠したね。 Ngambil sesuatu tadi dia. 怒らないから見せなさい。 Oh. シードラットだね。種を食べる害獣だよ。森へ返します。少し前までこの森の奥に群生地が。何十年も前です。
でも探す価値はあるよ。ヒンメル様のためですか？いや、きっと自分のためだ。 Berarti selama tahu wujudnya sudah dianalisa bisa conjure semuanya ya? Semua tanaman? Bukan. Hah? Oh. Kayaknya bakal ada ini ya, apa? Footage nungging mulu dari Frieren. Kelihatannya sudah jadi apa ya? フリーレン Habit 様、 dia. 蒼月草を探し始めてからもう半年になりますね。 6 bulan. 6 minggu, oh 6 bulan. あら、一人だなんて珍しいわね。見つかると思いますか？ん？このままでは何年でも何十年でも探し続けてしまう。 Iya. フリーレン様は多くの人を救える力を持った魔法使いです。ありもしないもののために時間を使うだなんてあってはならないことです。でもフリーレンさんにとっては違うのでしょうね。その気持ちを素直に伝えればきっと分かってくれるはずよ。 Jadi dikasih apaan ya? Kirain bibitnya. 薬効があるため保管されていた禁煙種の種だそうです。 これを代わりにヒンメル様の像の周りに植えるというのは。私一人の時間ってわけでもない。潮時だ。もう少し探したら切り上げるよ。もう少しって何年ですか？もう少しだよ。あなたは本当に諦めが。 Maling. 追いかけてみようか。 Kenapa dibiarin? Kenapa bisa ngebekas gitu guys? Oh, sihirnya Frieren. Nggak lihat gua tongkatnya bercahaya. フリーレン様はなぜ魔法を集めているのですか？ただの趣味だよ。前はもっと無気力にダラダラと生きていたんだけどね。気持ち悪い。私の集めた魔法を褒めてくれたバカがいた。それだけだよ。くだらない理由ですね。そうだね。 Naik ke atas. それ Oh itu, 花弁だね。 kelopak nih. シードラットは餌を外敵のいない安全な場所に埋めて隠すと言われている。何箇所にも埋めるからよく埋めた場所を忘れるんだ。僕の故郷の花でね、とても美しいんだ。まあ僕ほどではないんだけどね。そろそろ行こうか。フリーレン、いつか君に見せてあげたい。あるとは思っていたけど、まさかこれほどとはね。遅くなったね、ヒンメル。本当に見つけてしまうだなんて。これで蒼月草の魔法が作れるよ。なんでそんなに魔法に一生懸命に。理解できません。わかるはずだよ。私は一人で生きていける力さえ手に入れば何でもよかったのです。別に魔法じゃなくたって。でも魔法を選んだ。まさかもう一度蒼月草が見られるなんてね。 Oh. 本当に綺麗。ありがとうね、フリーレンさん。これならきっとこの像を忘れられずに済むわ。よし。あら、可愛らしい。それじゃあ行こうか。
Oke guys, jadi kelihatannya nggak banyak yang bisa gua react ya. Karena bener-bener anime ini sangat-sangat chill guys. Sangat-sangat chill, sangat-sangat damai. Panjang anime ini berjalan pun tenang gitu loh. Situasinya tidak berubah, kemudian tidak ada action yang berlebihan. Akhirnya gua malah terlalu menikmati animenya dan nggak tahu gitu harus ngomong apa. Di episode ini akhirnya si Frieren berpetualang bareng ini ya, Feren, setelah ditipu sama Hater. Itu cerdas banget sih akal-akalannya si Hater, nipu Frieren biar ngajarin Feren. Dan sekali lagi konflik yang terjadi di episode ini adalah konflik waktu guys. Di sini si Feren mulai khawatir ketika dia ngikutin Frieren mulu. Akhirnya dia malah waktu dia tuh habis buat mencari sesuatu yang tidak berguna gitu menurut dia. Menurut dia tuh seharusnya waktu yang dipakai sama Frieren itu tuh dipakai buat yang lebih bermanfaat. Bisa dipakai buat nyelamatin banyak orang gitu menurut dia. Ya, memang kenyataannya seperti itu ya. Karena di sini si Frieren tuh hampir lupa bahwa dia tuh berpetualang bareng seorang manusia gitu ya, bukan sendirian lagi. Dia harus sadar bahwa waktu manusia itu terbatas, jadi nggak bisa sembarangan gitu. Soalnya tadi kan ketika si Frieren bilang, ya sebentar lagi kita pergi gitu, kita bakal pergi sebentar lagi, soon gitu. Terus si Frieren nanya, sebentar itu menurut lu berapa lama gitu? Karena ya memang gitu, sebentarnya Frieren tuh ya 10 tahun aja dibilang sebentar gitu. Sedangkan kalau manusia ya udah keburu mati duluan gitu, keburu tua duluan. Terus di episode ini kita melihat sedikit ini ya, aksi heroik para pahlawan di zaman dulu ketika si Himmel menyelamatkan sebuah desa dari serangan apa tadi ya? Naga ya kalau nggak salah ya. Dari serangan monster. Intinya kita melihat bekas-bekas dari pertarungan mereka di masa lalu gitu loh. Jadi seolah menapaki perjalanan Frieren dan partinya di masa lalu. Tapi sekarang bareng Feren gitu ya. Sampai episode 2 pun gue masih belum kebayang bakal dibawa kemana anime ini guys. Karena sekali lagi gue tuh tipikal kalau yang nonton anime, gue pengen tahu tujuan akhirnya dulu gitu loh. Gue pengen tahu target dia tuh ngapain dulu. Apakah memang benar-benar hanya mencari magic aja? Apakah hanya mencari sihir-sihir aja, mengkoleksi? Atau memang mungkin setelah episode ini bakal ada problem yang lebih bermasalah gitu loh. Problem yang harus diselesaikan. Kalau sekarang kelihatannya tidak ada problem yang harus diselesaikan ya. Benar-benar hanya ya berpetualang aja mencari sihir-sihir yang belum dia dapatkan. Terima kasih sudah menonton. Buat kalian yang belum subscribe, kalian bisa subscribe dulu ya. Kita bakal nonton Sousou no Frieren episode 3 di video berikutnya. Dadah.